Tan tan. Clear dikhi na nai? Coco lesson ase, Coco. Hello everyone, thank you so much. Apni khan sob bhal ase na hope kuri ase. Aro aji la video tu maiki mujun para ahina apni khan ke discuss kuribo, share kuribo. To apni khan sob last tak sai dibi. Aji laga video tu moi apni khan laga modat para Google AdSense pin clear nai na? Google AdSense pin ahina ase. To itu apni khan modat para itu moi ke pala ase. To thank you so much. Aji kina modat kuri ase. Itu nishina future te bi apni khan laga modat hi lagi ase na moi apni khan ke janai di ase. Aro apni bi aina apni bi kiba kobole ase? Hello. Apni bi ni viewers khan ke itu Google AdSense to kini ase, kini hona paise itu detail pa olop viewers khan ke koi dile bhal. Acha, itu bishi points bhal ekta ase. Itu Google AdSense pin tu kya ase ena hoishile, itu moikhan YouTuber khan karne ase itu. YouTube khuli na bishi khulia khan bishi important ase. Itu nathakile YouTube tu eku labh nai. Mane itu tala te chabi ekta para khuli dia nishina na, itu nishina ase. To Google AdSense pin tu kya ase hoishile, itu moikhan YouTube khuli na, YouTube te earn kuri na, poisa khan ini olop olop na, itu earn kuri na, Google AdSense pin khuli na thaka to moikhan khulibo, itu YouTubers khan sob para jane, aro notun khulia khan najanile, AdSense account khuli de, itu AdSense account to khulibo, aro YouTube te earn kura to AdSense account te ahibo, jama kuri poisa to. Itu piche te apni khan laga kiba te transfer kuribo, account te, bank account te, to ena ase. Aro kuch kehna hai? Aro ini viewers khan sob ke mane moi la side para bi apni khan sob ke ene khushi pa ase, aro apni khan la support aro moi la mota la channel ekta Forest Station kurina ekta thakibo. Tate toh ini gana la nohoi na, tai adventure kura la, camping aro ini ki khan adventure la he thakibo le ase. Etu karne apni khan kun kun para tai la channel te subscribe kurina ase, etu morom para tai la Forest Station te bi jaina subscribe kuri dibi aro like kuri dibi. Aro tai toh etu Forest Station toh channel chutu ase, hoile bi apni khan para ekta subscribe nohoile bi ekta like para tai ke aro etu la chutu channel bi grow kuri dibo. Etu karne ini subscriber kiman jon ase tai ke morom para etu la Forest Station kurina thakibo. Ini YouTube te saile toh ini jani jabo. Tate jaina ni subscribe kuri dibi aro like kuri dibi, share kuri dibi. Aro ini last te ini apni khan sob ke ini khushi pa ase kurina janai di ase. Etu ase. Thank you. To moi kiba ekta hobo. Moi channel khuli na aha time te moi ke support kuri dia to moi la maiki para bishi support kurise aro apni khan para bishi support kuri dise. To apni khan sob ke thank you so much. To YouTube la khata ekta hobo moi. Ini kunuba to YouTube khuli na notun khan ase, to apni khan para bhal para najanibo, etu para moi apni khan ke bhal para samjhai dibo. YouTube khuli na 1000 subscriber, 4000 watch time hour pungcha piche te moikhan channel to monetize kuri dibo. Aro monetize kura piche te moikhan poisa earning shuru hobo, aro etu monetize kura time te Google AdSense account ekta khulibo. To etu khuli na poisa to moikhan earning kuribo. To ketia YouTube laga etu pabole la threshold hobo, etu $10 pungchibo. Etu kiba kuribole la verification. To $10 pungchibo, etu time te apni identity verification pabo, complete kuribo lage. Etu detail to bishi ase, hoile bi video to lamba hoi jabo, short para koi dia ase. Identity verification hobo aro Google AdSense pin etu aha piche te thalibo. Etu piche te account number thali na to apni khan poisa apni la hath te aha shuru hobo. To malamal hobole ase. Ena ase. To moi bi pa nai, hoile bi eneka Google laga, YouTube laga rules and regulation tu bitna ase. To apni khan bi alsi nalagi na YouTubers khan kuri thakibi. Ek din to apni khan sob dangor achievement pabo. To moi bi dangor pa nohoi, moi bi eni etia experience kuri ase, moi bi ena ase, ena pa ase. Thank you so much. Apni khan support kuri thakibi, subscribe kuri thakibi. Till then, take care. Bye.